Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Populum tuum quaesumus, Domine, qui continua pietate custodi et beati Rocchi confessoris tui suffragantibus meritis ab omni fac animae et corporis contagione securum, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui nos beati Hyacinthi confessoris tui animas latitate laetificas, concede propitius ut cuius natalitia colimus etiam actiones imitemur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Corinthios fratres. Spectaculum facti sumus mundo et angelis et hominibus, nos stulti propter Christum, vos autem prudentes in Christo, nos infirmi, vos autem fortes, vos nobiles, nos autem ignobiles. Usque in hanc horam et exurimus et sitimus et nudi sumus et qualivis cedimur et in stabula sumus et laboramus operantes manibus nostris, maledicimur et benedicimus, persecutionem patimur et sustinemus, blasphemamur et obsecramus, tamquam pergamenta huius mundi facti sumus, omnia peripsema usque ad hunc. Non ut confundam vos haec scribo, sed ut filios meos charissimos moneo in Christo Iesu Domino nostro. Deo gratias. Quas iuste meditabitur sapientia et lingua eius loquetur iudicium. Lex Dei eius in corde est eius, et non sequantur ingressus eius. Alleluia, alleluia. Beatus vir qui timet Dominum, et mandatis eius cupit nimis. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore circumibat Iesus omnes civitates et castella, docens in synagosis eorum et praedicans evangelium regni, et curans omnem languorem et omnem infirmitatem. Videns autem turbas, disertus est eis, quia erant vexati et iacentes sicut oves non habentes pastorem. Tunc dicit discipulis suis: Messis quidem multi, operarii autem pauci. Rogate ergo dominum messis, ut mittat operarios in messem suam. Et convocatis 12 discipulis suis, dedit illis potestatem spirituum immundorum, et ut eicerent eos et curarent omnem languorem et omnem infirmitatem. Vox tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divinae institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. ut quae vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentia, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum declara et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum declara et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum declara et sanabitur anima mea. Amen. Salus nostri Iesu Christi, et audiat anima tua. Amen. Corpus Domini nostri Iesu Christi. Corpus Domini nostri Iesu Christi, et audiat anima tua. Amen. Corpus Domini. quaesimus. Domine omnipotens Deus, qui caelestia omnimenta perfectum innocenti tridenti beato Rocco confessore tuo, per haec contra omnia adversa muniamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Refecto cibo putuque caelesti, Deus noster, te supplicantes exoramus, ut in cuius et in commemoratione percepimus eius muniamur et precibus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Dominus. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil qui factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi Unigeniti a Patre, plenam gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus exules filii Evae, ad te suspiramus gementes et planctus in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus, populum ad te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso ac beatis apostolis tuis Petro et Paulo, et omnibus sanctis, quos pro conversione peccatorum, pro libertate et exultatione sanctae Patris Ecclesiae pretiose fondimus, misericors et benignius exaudi, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in praedio, contra nequitiam et insidias diaboli ex esto praesidium. Imperatili Deus supplices deprecamur, tuque, princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesu Sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu Sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesus, sanctissima.